Ég heiti Erna Sveinbjörnsdóttir og iðjuþjálfi á Kleppi og sérst iðjuþjálfi á réttar- og öryggisgeðdeildinni hérna á Kleppi. Ég útskrifaðist 2012 og byrjaði að vinna hérna í september 2012 og búin að vera að vinna síðan. Við erum sérst níu iðjuþjálfar sem störfum hérna á Kleppi að aðstoða skjólstæðingun okkar að flytjast aftur út í samfélagi. Við erum að aðstoða við virkni, við erum að styrkja fjölskyldubönd, við erum að hjálpa að finna áhugamál og fá aftur tilgang í lífið. Mér finnst gaman að vinna með fólki og fannst þetta eitthvað einn spennandi tækifæri til þess að vinna beint með einstaklingnum í staðinn fyrir að vera að vinna sem sagt, bara í viðtalsformi, byrjaði í sálfræðinni og það heillaði mig ekki alveg. Þannig að ég ákvað að flytjast á Akureyri og fór í iðjuþjálfun. Ég úr Kópavoginum upprunalega og svo fer ég í Garðabæinn. Það eru svona helstu staðirnir. Ég á eina stjúpdóttur og svo ég von á öðru barni eftir nokkra vikur. Maðurinn minn leigubílstjóri. Mér finnst rosalega gaman að prjóna og hekla og svo hef ég rosalega gaman að ferðalögum, bæði innanlands og utanlands. En mér finnst rosalega gaman samt í jeppaferðum og pabbi minn formaður í ferðaklúbbnum 4x4. Ég hlusta ofta á Friðrikdór í bílum, þetta svona secret crushið mitt í tónlistinni. Stelpurnar sem ég að vinna með hérna yfirþjálfarnir, þær eru bara gull og gersemar. Yfirmaðurinn minn æðislegur og sjúklingarnir eru yndislegir líka. Og starfsfólkið náttúrulega á deildunum og bara, já, ég mæli hiklaust með þessum vinnustað.